Hai guys, jadi kali ini tuh aku lagi mainin es Milo slime. Ini tuh di atasnya kayak ada es batunya gitu, tapi bukan beneran es batu guys. Ini tuh fake ice cube-nya gitu. Dan lihat guys, ini tuh warnanya cua kepol, wanginya beneran wangi es coklat Milo. Enak pol, kalian wajib banget sih cobain sendiri dan cium wanginya beneran seenak itu. Teksturnya juga enak pol. Ini tuh teksturnya original slime, jadi bisa molor-molor, bisa stretchy. Kalian bisa beli di Shopee kita ya guys. Jangan lupa di Hayo, kok masih pada scroll TikTok, kok belum tidur, masih melek semua ya wes, liatin aku mainin slime honeycomb ini ya. Ini tuh ada honeycomb slime by potatoes, kalian bisa lihat. Bening pol guys, ini tuh kayak bener-bener kayak kristal tapi versi madu gitu guys. Dan ini tuh wanginya enak pol. Ini tuh sering banget aku videoin karena sebest seller itu di toko maupun offline karena slime legend dari potatoes guys. Wajib banget sih kalian cobain, langsung aja beli. Sumpil demi apapun, baru kali ini aku ngelihat slime aku itu kayak seseger itu. Dilihatnya udah warnanya curah banget lah, kok baunya melon wes komplit banget, wanginya enak, warnanya juga bagus banget. Ini tuh jelly chubby slime by potatoes ukuran 400 gram. Ini tuh ada beberapa warna, ada warna biru, ada warna kuning, ada warna pink, sama ada warna ungu. Lucu-lucu banget, dan ini tuh slime-nya super duper clear banget guys. Kalian bisa lihat, dan slime-nya bisa molor-molor. Tapi emang clear slime itu tipikal sampai tipikal slime yang lumayan padat itu guys. Jadi kayak kristal gitu teksturnya. Kalian bisa beli di Shopee Potatoes, harganya cuma 35.000 aja. Tapi kalau kalian belinya besok tanggal 12/12 di Shopee, harganya jadi 24.000 aja. Gila, jarang-jarang banget Potatoes bikin promo, dan ada promo tahun ini cuma di Shopee. Jangan lupa beli di Shopee Potatoes. Halo guys, I'm back. Jadi kali ini aku tuh mau cerita guys. Cerita mulai dari mana dulu ya? Pertama-tama nih, sorry banget, 4 harian aku baru bisa nge-spam sekarang di TikTok. Kayak banyak banget yang nanyain, Kak kenapa 4 hari ini nggak nge-spam sama sekali? Kagak ada nih video slime potatoes lewat di FYP gua. Jadi gini guys, kita itu lagi bener-bener sibuk nyiapin orderan Shopee 12/12 selama 4 hari ini, karena paketan Shopee potatoes tembus 1.500 orderan. Alhamdulillah, thank you so much yang udah support. Kita bener-bener siapin guys. Oh iya, sampai lupa ngomong, dari tadi yang aku mainin itu 24k gold, dan ini tuh aku mau bikin pasangannya 24k gold gitu. By the way, slime goldnya udah bisa kalian beli di Shopee kita, harganya 25.000 saja. Tapi kalian bisa dapat kualitas yang bener-bener wow. Ada emas-emasnya beneran guys, langsung aja ke Shopee kita ya. Random spam lagi, ini tuh aku lagi mainin base-nya Koya, seenak itu thumbnail. Ini lucu banget, dan wanginya tuh wangi kue vanilla. Jadi kebanyakan slime BT21 itu wanginya didominasi wangi kue vanilla guys. Random spam video on TikTok check guys. Jadi kali ini tuh aku bakal bahas bukan bahas slime sih, aku bakal bahas katanya Januari 2021 nih bakal sekolah offline. Yang artinya kita bisa sekolah seperti biasa lagi guys. Tapi ini masih katanya. Tapi kalau misalnya beneran, kalian seneng apa sedih nih akhirnya bisa sekolah seperti biasa? Kalau aku jujur lebih seneng guys, akhirnya bisa sekolah seperti biasa, ketemu temen-temen dan belajarnya lebih efisien. Kalau menurut kamu gimana? Coba komen ya. Guys, kalau ini tuh ada warna tofu yang paling best seller di potatoes akhir-akhir ini tuh warna orange cheese. Tuh, gemoy banget sih, ini asli warnanya segemoy itu. Dan misalnya kalau kalian kayak kok ada pori-porinya, slime-nya itu bagian atasnya yang masih baru dibikin gitu loh, jadi ada bubbles-nya gitu. Tapi bagian bawahnya tuh kalian bisa lihat glossy banget. Tuh, by the way kalian lagi apa guys? Aku barusan selesai ini sih, daring. Pembelajaran online baru selesai jam 2. Tapi hari ini tuh kayak ada selesai lebih cepet gitu loh, karena aku ada Zoom gitu buat sosialisasi gitu deh guys. Ini gemoy banget. Ini warnanya kayak beneran kayak cheese dong. Makanya kalian langsung aja order di Shopee kita dan reseller resmi kita ya. Jangan sampai salah beli. Jangan sampai beli ke akun yang...
Hai guys, jadi kali ini aku lagi mau ngewarnain es Milo slime. Ini warna coklatnya bagus banget dan ini wanginya Milo beneran. Harganya cuma 25.000 di Shopee. Kalian bisa beli via Shopee atau enggak kalian bisa beli di reseller resmi kita. Salah satunya yang ada di Malang yaitu @kadokado.idn karena slime potatoes ready stock di sana. Harganya terjangkau banget dan teksturnya kualitasnya oke banget. Kalian bisa langsung beli ya. Dan untuk daerah Surabaya juga ada di Toko Royal. Toko Rossi Shop di Royal Plaza, dan atau kalian kalau mau beli online bisa banget available di Tokopedia, di Shopee dan banyak e-commerce lainnya. So kalian tinggal pilih aja mau beli di mana guys. Ini es Milonya enak banget dong, by the way warnanya juga secakep itu. Ini wangi Milo banget sih, wangi Milo beneran. Dan nanti tuh bakal ada jelly cubinya gitu guys. So cutie. Boba slime. Yap guys, bener banget yang lagi aku video ini adalah boba slime by potatoes yang variasi brown sugar. Ini tuh guys seperti yang kalian lihat di video, beneran seenak itu teksturnya dan super glossy banget. Dan guys yang paling penting di sini yang paling aku suka adalah wanginya enak banget, endul banget. Kalian wajib banget cobain, harganya cuma 35.000. BT21 Tata Slime by Potatoes. Guys, jadi kali ini aku mau nunjukin tekstur Tata Slime ke kalian. Ini tuh seperti yang kalian lihat di video. Ini tuh seglossy itu slime-nya dan seenak itu buat dimainin. Harganya cuma 22.000. Dan ini tuh wangi banget, wangi strawberry mix peach. Bisa bayangin gak sih seenak apa? Langsung aja mampir Shopee kita ya. Tuh slime-nya tuh stretchy banget.